Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute geht's wieder weiter mit Obduction. So, mit einer neuen Sitzung. Ich erinnere mich schwach daran, dass ich hier meinen Avatar abgestellt habe. Hier ist noch eine Karte. Ich vermute mal, dass da der Punkt ist, wo ich bin. Ja, da ist so ein Laserstrahl, der abgeschaltet werden muss. Wie man da hinkommt, weiß ich noch nicht. Ja, wir können ja noch mal zurück. Ach, nee, das habt ihr im letzten Teil ja gesehen. Da kommt man wieder in dem kleinen Örtchen da beim Bürgermeister an. Also ich muss dann irgendwo sehen, wo es hier weitergeht, dass wir hier irgendwie einen Weg finden, wie es weitergeht. Hier runter sind wir schon mal gelaufen, glaube ich. Hier unten waren wir schon mal. Ja, genau. Aber ich habe gerade hier beim Raufgehen da oben einen Treppenaufgang gesehen. Da. Sind wir da schon hoch gewesen? Da die Treppe. Aber ich glaub schon, ne? Ich glaub ja nicht, dass ich die beim letzten Mal übersehen hab. Geh hier mal langsam hoch, nicht, dass ich hier was übersehe. Aber ich glaub schon, ne? Da sind die beiden Ketten. Also das sieht ja aus wie die Eier aus Alien, ne? Weil einige sind noch zu, ist mir aufgefallen, und einige sind auf. Als wenn da was draus schlüpfen könnte, eventuell. Ah, hier, da ist der Laserstrahl. Komme ich da von hier auch ran? Hier seht ihr, einige sind noch zu, einige sind ein bisschen mehr auf. Und wenn man näher rangeht, knacken die auch so komisch. Also als wenn da was draus schlüpft. Ach, da ist der Laserstrahl. Schade, ich dachte, ach nee, ach, der geht hier schräg durch. Aha. Das sind auch Dinger hier, du. Ich sag es dir. War ich hier jetzt schon oder war ich hier noch nicht? Ich muss ja zugeben, ich hab jetzt fast eine Woche nicht gespielt, weil ich krank war. Und Hier is wieder so'n Greifer oder wat dat sien sall. Gab's unten auch, ja. Dat schient 'ne Seilbahn to sien oder so. Mann, wat en Lager. Ik sag es dir. Aver nix, wo man wat mit anfangen könnte. Hier, de knacken noch so, de wachsen, dat stimmt, wat is dor drin? Was ist das? Ach du Scheiße. Da kann man was eingeben. 65. Müssen alle Lämpchen an sein, oder was? Wat sünd dat dor för Hevel? Lämpchen aus. Bei dem passeert gor nix. Dor gahn ok Lämpchen aus. Also ik tipp mal drauf, dat alle Lämpchen an sien müssen. Ja, wenn dat so sien sull, dor gifft dat ja tausende von Kombinationsmöglichkeiten. Aha. Un dor? Komisch. Ja, lass uns hier eerstmal weiter gucken, was hier los is. Hier, dat is wieder eine von diesen ekligen Bienen da an der Wand. Was is hier? Hier is gor nix. Oder? Nee, hier is nix. Was war das? Unheimlich alles. Hier, diese ollen Eier, die sitzen noch überall. Seht ihr, das da is noch zu. Un sobald man die anguckt, dann blinken die schon. Hier mal weitergehen. Oh, wo geht's hier hin? Hier mal runtergehen. Das sind keine Hebel in der Sicht. Bin ich hier irgendwo dran vorbeigelaufen? Da geht's wieder hoch. Da komm ich her, hier komm ich her, hier bin ich hergekommen, richtig? Is dat en Hebel? Nee. Noch tiefer runter. Was ist das denn? Ja, dat is ja nich allto veel. Nee, also mit mehr Schwung geht's ok nich. Hier is noch en Rad. Passeert dor jetzt irgendwo wat? Geiht dor 'ne Welle rein oder so? Nee. Is dat hier noch en Knopp? Aha! Kann man jetzt noch mal drehen? Junge, dat Teil maakt aver Wind. is. So. Mit de Tastatur kann man dat Ding drehen. Dat sünd ja jetzt noch mehr von disse Dinger. Aha. Er geht immer wieder zu dem einen. Wenn ich den mit Aha, wenn ich den jetzt ziehe, dann geht er wieder auf. Geht er wieder zu. Aber da sind ja noch mehr von den Dingern, die. Die ich gerne bewege. Ik mutt mal kieken, of hier noch wat. Is hier noch irgendwo wat? Nee. Mal kieken, wie geht's hier üm de Eck wieder? Hier is Endstation. Hier noch mal. Hier. Ja, denn mutt ik mal kieken. Un wenn ji wissen wüllt, wo's wiedergeiht, warrt, ik hier mal wedder den Tab hier. So, jetzt sünd schon leiser hier. Nee, un wenn ji wissen wüllt, wo's wiedergeiht, denn schaut doch an'n besten den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bis denn. Winke.